Nyoe lôn cancel dah, ka peudeuh nyang pixel lé. Ureueng cancel ni. Bèk, bèk, ureueng dalam ada nyang pixel kiban. Ha, kan. Nyoe nyang keu pixel per senti. Ha, meunyoe misalkan gamba lôn. Ha, jika lain nyoe. Nyoe gamba nyang lôn tamong nyoe. Gamba bungong nyoe. Nyoe adalah image size, ukuran gamba nyang tamong nyoe adalah lebar jih. Lebar gamba nyang bunoe, gamba nyoe adalah 1920 pixel kali tinggi jih 2560 pixel, kan. Kalau yue jih bak resolusi yue dalam, ha, bak resolusi jih 28,39 pixel per senti. Nyoe kira-kira, ha, muphom, ha. Resolusi nyang peue? Resolusi ukuran jih, bang. Kan nyoe saboh gamba. Berarti ukuran nyoe itu resolusi. Oh. Ha. Kalau resolusi gamba nyoe padum pixel. Pixel per senti. Nyoe nyang kadang nyoe pixel per senti, karena gambar nyoe nyang lengkap nyoe adalah 4 senti kan. Nyang ka ubah keu inci sikit. Dalam 1 senti panjangnya, na 28 koma, nyoe pixel nyoe. Ha, tekan cit lôn cancel. Lôn zoom gamba nyoe. Ha, ka. Yaitu pixel nyang teuka baroe adalah angka nyoe titik-titik. Ha, titik-titik gamba nyoe. Titik-titik kotak-kotak nyoe. Nyang buat lom kian laju jih meunyoe bak komputer nyang hana VGA, hai baca kotak-kotak nyoe. Ha, jadi meunyoe na nyang komputer nyang laju bacut nyang ka lheueh jih VGA, jih baca watèe tazoom langsung jih bak pixel jih. Ya, nyoe kita lah. Jadi meunyoe ikheun pixel per senti, nyoe misalkan takira aju gamba nyoe dari ujong nyoe sampai ujong nyoe 1 senti. Takira beutôi. Anggap beutôi. Berarti meunyoe ikheun 28 pixel per senti, berarti 28 pixel per senti. Berarti dalam nyoe, jika dalam bak nyoe, nyoe meunyoe ikheun 30 pixel per senti, nyoe na 1 senti gamba nyoe, berarti dalam jih na 300 pixel. Pra, bileueng dari ujong nyoe sampai ujong deh na 300 pixel. Ha, nyan gamba nyang jeuet di-print lé printer. Nyan neuboh leubeh lé nyan, hana baca lé printer. Watèe di-print, ha, hana iboh warna lagi. Dibaca cuma 300 pixel per senti, dalam 1 senti, 300 pixel. Ka. Ha, nyoe nyang di-print lé printer. Tapi meunyoe tanyoe tapeugah untuk gamba-gamba untuk desktop ataupun tapeugah macam-macam nyang untuk foto-foto biasa, karena kon untuk ta-print lagi, kon untuk tacetak. Nyoe jeuet neuboh nyang resolusi biasa-biasa mantong. Misalkan 72 atau nyang biasa-biasa iboh nyoe 72 kadang-kadang. Nyang biasa bawaan jih. 72 pixel per senti. Oh, per senti. Jadi, mé, hana le, karena kon dicetak. Karena meunyoe peureunan makin raya pixel nyoe, makin brat gamba jih. Inoe cit kalon, resolusi 72 misalkan, 72 pixel per senti. Inoe dalam bak nyoe jih na image size. Nyoe ukuran brat image jih. Misalkan, tanyoe lagèe bak foto-foto biasa, misalkan na foto nyoe, foto jih padum MB. Sekian MB. Nyoe padum MB, sekian KB, ubit misalkan. Nyoe MB, ha. Jadi, meunyoe pixel per senti nyoe ubit, karena pixel jih ka kureueng. Dalam 1 senti nyan, pixel jih cuma 10 MB. Ha, nyan brat gamba jih. Karena pakon? Ka le pixel di dalam nyan jih. Le pixel di dalam, apa, dalam gamba nyang peugah. Nyang untuk cetakan buku taboh, nyang rayeuk, tapi nyang untuk ta-edit-edit macam-macam, untuk tapeugah, ta-tipek-tipek bak desktop, ta-tambah Facebook macam-macam.